pero los animales están en confinamiento. Observen lo que ocurre ahora. No hace calor, no llueve, no hay sol y el piquete está abierto. Pueden ver en las imágenes que no hay ni un solo animal en el piquete. Están todos aquí. ¿Por qué? Porque aquí, con el ventilador cerca del agua y del alimento, el ambiente es mucho más confortable que allá. Esto ilustra perfectamente el concepto de bienestar animal. No es porque tengan una cama en este ambiente que eso signifique incomodidad. Al contrario, si se les da la opción de elegir, ellos aún prefieren estar aquí. Eso ayuda a contextualizar para quienes nos observan la importancia de crear un ambiente en el que las necesidades de los animales estén satisfechas. Aire de calidad, agua de calidad, alimento de calidad y ventilación. Esa es la clave. Esto refleja de forma concreta lo que es el bienestar animal. No se trata de obligarlas a salir al piquete,